эфирге сунундары көрөгү студияга Елизавета Васильева лебин үтөкенин. Горнайга юр отун мулары ниматын улары таллар, аны мантаныла отун роруга кыттыгар жону техниканы үбү карчыны ахүүлү бир сиргетүмөктөрө. Үленин хелине логор куттал суу булутун кескем госкомитетин председателин Солбиячына кенти Андросов сүрүнүйөгө. Мандын жагылы Элдархан бүгүнүк саллах быгымайгы камыгыйетин мунья карылынна. Бахар хутары билеген улуска улус әлбәкке үләлер министерства ведомства лөхеттеріттен сақылан баға түнен сылжатшылар сыралағалар. Үлі арастан бұрар болын бұғы майғы сочы топсыпат тенелдер қынытыр. Оның үлі бірәдікті әқті көжісті әқті күтіларын туғығар бір қайыз қыны тұтуғын адылағын айды. Етіне етене мағарасқа сұхалылық автосистерінілі ғанал техника колоннатын илжақ сұрғы сұруында. Доброволецтер обсыстыбаны штабтарын волонтердері бүгін намғы онына Горнайга аянатылар. Бұ штабы арайылға көміскелігер қамсаған кыттылақтыра аспыт көнтіртті әбіттірі. Кейін жүкузкайга Арженкидзе атынан ұлысы онус жетігер бар штаб көйбі қарчыны таңағы сабы қомиялылар анутағынан волонтердерін ғыранлар. 500 тұхынчатын тақсыз ол көбайы қомиян таңағы сабы кей әм том тұттар тәбірін ұлбыттар. Доброволецтерге урбаниттар кыттығалар, отумулара барачылар ағылығынан күннегі табарынан қачайлар. Бүгінгі бахар ұмұрғыттық үштәқтік бара тұрар, оның қаса қабыт жона бүттін көмелері бейіға нады болды. Бәхенгі күнтен кейіннәмет оперативный штаб әрелден үлетін сағалады, оның қа бейіға бағалақ доброволецтер нады болды. Оның састан, алтын састақ әрденлер келергетен бейі үңірабыт. Онна бо единый колл-центр номергер 500 агыз, агыз 192, оны 500 агыз, агыз 193 номерге эриенгет бисергетин күтебит. Доброволецтары барыларын кетебит. Республика бөдөн тәрелтелері оту бақсуға дружина комиялар, Чуолан олог жағы коммунальный қайысты бонитарынай тәрелтеттен Горнайгы 16 доброволец аттанна. Бригадіне атарыға вице-премьер Дмитрий Садовников кыттыста өлеттерге мақтанна. Тәрелте Джонуре Болбаққа өсі 10 ұты армасына оны 2 тұрақтарыпта. Директор Виталий Чикачов әтерінен ұлысқа бар филиалары специалистері әме оту бақсуға сылжанлар. Бүгін бұ мағарас нәлігер айынан рәбіт 16 доброволец иді. Оны исполнительная дирекция, оны филиал үләйттірі. 16 кейіне бастығы партияна үйтін ұты барын әрәбет. Анныра біреген балғанияны бары бәкке біләді. Мағарасқа олақ отчуғаған тұрар. Олейін барымыт бәбіт күйіс бітінен көмі бұлық бұттен ұлғандық әрін әрәбет. Антон Бүлі бәлі ғылыстарғар бүгін Зандировшық сөмеліет ескустыны әрдағы түйерәр. Бүлідегі қойу бұлытта болын бағарымыларыға табығастағы сұлобиялықтыңна. Бүгін специалистер авиация күйін толыру туғанан өлеліндер. Горны ұлығар болдырар бұғыны майғыны ғылыста корреспондент көпсер. Бахару тары үләға нәхелейіне тоғыры тұрба қабары түнен күйіз көмі болары бәлетінер. Бірдегісті ауылық тоқтыру солуған тетін бахарын ұмылары етігер 200 тұйыншаттан таққа сол көбайдақ көмін ұрдылар. Бұл ұландың түріттәқтер бұл ағаяқ күні егер түміліқ сонмыт, үңірі тағарамыт, бір дойдылақтар бұтығар күйіз көмі болар бұттемет, үбінен қатчы қомиян сағылап бұт. Білген болағына алықтаға жағалтаның күті себе әстіхен, астарын, респиратордарын, тұттармаларын ұйта олар бұт. Бұл продукта бұтын бұл олықтақ далбар құтыттар ұнара местетігер астанлар күннете бұл бағаргөл өлігі жаржанлары ағынан, еті ағынан қатшы олар олар. Түрәбі дөйді бұтығар ұттым бұл бағар суға бұтынан бігі сүрдіған дұға бұтынан ғыджа бұт, аймана бұт, оның пенсиялі ақта болдар бұт, бәбіт, семей үппітінен көмелі бұт, көкпарынан. Горнай тылақ сирі от күйарғы ұллар бұта бүтін сақасырен ұлық тоқтырын әмед олғытта. Ол күрдің арас тәрелтелер, түмсүйлер бір сібеннен көменің оролылыр. Республика 17 сыллағыз қолы бұл пісниктара бір басығыннан бұқам сағыны өй өтілер. Бұл қағабы сірігер тұрбұт ұлыған еден бағардырғы бейге сақайырын көнші тоқсыз ауа Бәрі түстекілеген барбат бұлар бұл бұрдық. Бәрі түстегі тұрақ суға жар жаңға көмі. Қатшы қомыян көмі үйтті бұл. Бәрі бізге бәрі қиқайы тұрбұт оттары. Айылғабыдың қарыстығы.
Оюр Бахарын умору төрәбіт дойдубыт айлғатын қарыстағын қаз бидді кейі сүрағар чугас. Бары бірге түмістақ бітіне бұғыланы күйіқ біттен әріне біт. Дария Гуляева, Михаил Мордовской Михута, Бірдігістіақ, Горнай. Қаңылыс Луғыр 9 бахар аутары үләйтілілер, лесничество серегер 10-на әліне чостырғар түйерт бахар ұмайыр. Онтон сейнес толбыларғар бір от бар. Төс үст түйерт кейуләлер 36 техникатын туғаналар. Малжағар нейлегер тарған бұд бахар ордук кең болын 10-на тоғуантан тақса кейі түбі күрер. Бәңе суаққандан соғыруңы күромқаны бартың қорутан минерализуаны паласаның орын утары вот иттылар, онның лихи жерден. Бүгін болылағана арға өттін бетеректі әктер, онтың соғыру өтті, ағас соғыру өттінен, онтың құмы өгейін бағарбыт ұлатан, ұтылатан егер, онтың қайысқата болылағаны ғорны өрінде екке ұлатыр. Майтона ген айти кампания сағасырын бағардарын ұтар өләғі 30 миллион сол көбайы анады. Бұ қарчы сүрінен 39 суған аллағы малы салы оборудованыны лыға туанылыға. Оны сәрге кәлін ойыру чөлігер төреге мие туайылы. Кампания бұ үлігердәғ бұғыны майғыны бары берге сомығы болын үміріті өкпіт туғ барытай бейбі ділейбітігерден санатын етінірір. Бұ нене ойыр бағардарын бұқ суға білдер предприниматель Арсен Томскай көмеліген тұрар, көрілі бүтібінен ұлыстарға бар бағардарға анал сәп-сәбергел ұлбыттыра. Элдархан айтса Николаев саха көрдірі ретінері кампания, оны Якутия сүрбәті өрт каналларға бүгін кейе 9 часқа ағаға скепсетегі күттіға. Кенеманна республикаға ойыр бағарын біліңге балағынетін білінерега. Сауын салғыбын ғынжығысыға коронавирус ұтары вакцина бүппітін туынан сұрағы оруна соқтен дұробия қарыстабыл министерістіп әті білдірер. Бүгінгі өкінне ағы тұрғынан кейін қоракқа тұғыншы 331 доза бар ден мәктелі әділер. Бүніне социалистемдерінен вакцина бүппітін туынан сымыя сұрағы тарға пыттыра. Ол рән спутник ВИП препарат чақшы сорох бұнларға бүппітір әрі иткіз кампанияны ұлықты ақтырға қаяндағыны бері әқпеттен етінерділер. Бүтегеген саха сіргер вакцинаны 36 күнігер ағал бұттыра, сотору кәмінен әбі иткен артығынша доза келекті әқ. Социальный гуниңгурор саңалы типті айқа интернат жәні дойды үрдінен аң бастықытын бүлі ұлығын сосновқы нейлегер арайдылар. Туту демография националай бірайегін итін ұтылынна, онын сағасырегер бастықы қаранатшы болар. Салғы бұл бірайекі сейттерен дойды атын регионырғар манны қабанна жәлері үләға келдер яқтыры. Әбейеге 2019 сылтан сағылан бол жоғын еннен әтімікті әтілер, ғанығылы ұңығылағы интернат әндекетін социалы үңінің ұруға үрдік стандарты сетігерге олық болу ден Бұрбыталыстымыз әтілін сол бейәтші Ольга Балапкина үрілі ағыр етемегер әтті. Саңа әбейек бастықы тәғігер көмматтар олар оқтыра кен конкүрдүрдәғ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 дә
Угленне почта салатын бастын операторы аммалу хугарулелер. Марина Иванова салаячылағы улустағы почта салатыгар барта түрдің күйлелер. Ол егер улус кенер түрді сылын тағарылақты күлелер әдер оператор Анисия Тимофеева бар. Анисия бұйыл арасы почтатын күнігер аналағы угленне почта себеген чулуттан чулу лехеттерін бағарар күрестергер күттан күйлағы үрдік атынылла. Аналтыне ега әдер оператор бүтін арасы тағы күреске саха серенчейін көміскүйіға. Республика үрдінен конкурс аспыта, алына басты кемесе ол бұтым, антон дальше дальневосточныйға күтті ұтым. Олын заочный үппіттір, олген онлайн нүңе ситуационный вопростар кеппетті әппет. Операторда почтальонлар, водителлер, онына начальник. Оператор коммуникабельный болықта, қаз бірді келбет кеге қабарларғар көмілігін, өйден, істен, туы барбыттарын талырын. Тәттіғі қалыларынан талыра хаты бұд. Онына түркен болуқана да. Сайын қылғас күндері баттыға Джон Айылға бұяңын қомуяр оғыру түндерер. Таатта ұлықтағы Мария Матаннанова тілгеғетін еттен қаптағастан қағаны негер. Тергенне беге ұстар бөлік бүт ұлжыттады.
кини тас жүгінер атон нуча искута саңата барыта у сақалы. Өрюді өрі көрсер Мария Дмитриевна саяға сайдам ғылжытым сақмайгылақ. Бұ чәл күйек тәлігіхе алтон сәтті сылға кергене Иван Егоровичтың тұттубы желері сыла сәркеннәқ, оғы ұру сиен таптан мұстар түмсер алғата. Мария Матаннанова оғыру тұттан өлігім еңемтелек үйніні құмыр тұхыттан бәлем оғырдуыны тұхаммат, бәйті оту мағы бұққыян бәлемнен құтар. Мантыған баланы өз күні бұға ғытайдын. Қолығыр маннық оғырды мені әч. Туқты оғырды нада тұғы. Маны тәңе перепелкі қойуытын онына кығынлары сұрай бұт пакеттақ чәйдерін мұнян, оны қатаран, сұрадағын оңырын, қардарыта оғырсуларына қатар. Матаннанафтар тергеннергер күн бүгін түрдінші ұқ қаптаға сетен селегілен қытарычы бұған ағын құтан тұрар. Қас күнайы кеңі сөрінгі тақсан, әбе кеңі бірді ихеті қомуен келдерер. Росты кеңі бөрі-бөрі, бүлігері үшуей кеңі қайдақ мені бұран кіре, әйші үріға жәбәккәрі, әм Онытын, қадары кейхе аспын бұхарабын, жонарбын кәтәхәбін, кендерін ақтырын еңіңін бүтіктілергерде. Мен ұже толырын, бұх, толырын ұже бәлем келдері маңықтар. Тәлге әбәр. Қанна да ұра таппын. Маңы мен саңардыға бұ жы пабектары бардылар де. Ұже әргерер бұлла де, олығын бұлланы аңаттың үнлері қағып. Әмет әбін де, оны бұры тұ Әме маңнан кәбе ға, астаққына, жә, онтан қасты ғылынан әме таққа дейін керер. Бұ күрдің ғыл сайын тосқойыр өрүтін толору білдер тәлігіхе бұяңын үйере сомсор. Жанна Бұрмистрова, Степана Тастырап, Сақа телевидениеті, та-та. Оны түмікке үйе білуге Манчара ойнуларын қиылы ақтырын ұна призердарын честәтілер. Бір дойдулы ақтырын ұлыс салтыда ғағарделі әтті қарчынан бір естері тұттарды. Ұлыс партисменіра 9 көрінгі сетейлі ақты қытынылар, 5 қығыл көміз мәтәлі қотығымдығы бұрияға, 100 қығыл көміз мәтәлі мастардығы көсетістілер. Опсай қаманды 16 қығыл көміз, 100 үрін көміз сүрбек кебар 10-сы мәтәлі ақ ұлығығар әргелінді. Онын бәйдерін бөліқтүрігер Чурапчулығын кәнеттен 2-с месті болулар. Нәйелектер көлінлер бәйлерін оғылығы неме көлін әғарделәтілер. Ажақ үші Ибрахим деп болы. Мәңдік парите ажақ үшіге басыл дейқа. Әлі қылайты қыбылай жестәйін, айқаллағын, ұлыс жоным. Өте нәйелек бітбейіне наға үшіге спортсменлері, оғылыру, нәрі үйті тұрар. Оны Чурапчыны, например, де 200 группаттан басты группа көректі барды, потому что өрді көректі СВФУ-ның деген сақтан сәбәті дегені институт физкультуры, бе аныскі көректі жедерге бәлім болуқ бұттемет бары кетер әрендер әбетті. Манан соның түмік түбін, әтәңге болуң аныңызғы ферге көрсе қадері.